Ta, kisa naithok khe rok pusri di ta. Naithok khe da? Hello everyone, good morning jotono no. Hinkhe tini hinkhe aswk dini pore ang vlog start khai tongo tini. Tamni hinkhe chini internal exam rok tongma bagwi ang aswk concentrate khai maliya vlog no, vlog rok aswk daily daily upload khai maliya, amoni bagwi nakar di ano. Hinkhe tini hinkhe chwng rent change khaina naikha, mane ani dol bai ang ekloi khe tongliya. Oko saichung saichung single single khe tongsinai hinwi uansuk laio, hinkhe bo chwng tongnani hinwi decide khaikha, hinkhe tabuk se nahari mwkhang rok sujakya kho, bwkhanai bo leta patangjak, manwi thui bachakha hinkhe no ri suka manwi rok packing khaikha, hinkhe nono ang tini phunuknai, mane bara change khaimani, bara rogo, bara kwtal rogo thangmani phunuknai. So ani vlog nai tongdi, chayasak. Eko norok nukmankha na gas rok, table rok phano kurung karang laijak. Hwnkhe ani dol bisna achugwi phone nai tongo. Eko ani chuki rok to thik se khaibiya. Eko kobong rok saka rogo haino leta patangjak. Dol lasijagwi tongo. Bini bahaino bisna rok wngkha khaibiya, packing khaijakya, eko khe ani manwi rok. Hwnkhe chwng khe tabuk bara kwtalo thangwi tongo. Suja, uncle suja. Ani ma hwnkhe tai thang tongo. So guys, norokno ang phunugwi maliya, manwi rok tei haimani aswk lengkha bara o khaiwi, manwi rok thiti khaiwi eko tak ponto gunda rok swngbaiya kho. Ang khe thik khaiwi bo baksa khe. Leng sukama. Joto sama khaikha, chuki ma thepaka, nok rok sama khaikha. Khwna bo khaijaknai tongkhu, tini odek khaikhe khwna odek khainai, khwna hinkhe pakorok khubai sinai, tini khe aswk khui maliya. Tamni khe leng suka. Borok bo mankha single room bwla. Hinkhe omo single kitchen alada tongo, kitchen hinkhe wayango, bathroom bo wayango no. Sari kaham jotono no, hinkhe tini diporo ang nokno aswk mane phunugwi maliya, rent change khaima rok phunuk maliya hinkhe, but ang nokno phunuknai o rent o kwtalo tam mane kitchen rok bomtwi amrok phunuknai hinkhe nok bo phunuknai omo haino chiko phunuknai pura. Phunuknai ta result manai ta. Hinkhe tabuk hinkhe kisa som moso berma rok kwrwini bagwi bazaro thangna hinwi tongo, mane hati khaina hinwi uansugwi tongo, hinkhe ongkhorna nai tongo tabukno. Hinkhe nokno ang phunuknai, mane manwi rok bo tongkhu paijaknai manwi rok kwrwikhu, aboni bagwi mane tamo hwnai manwi kwrwini bagwi khailang khailang hai wng tongkha ta bara o. Aboni mwchangya hai wngwi tongo. But o bara mane thik no chajakha ang. Aswk bo mane tamnai chajakya wngliya, oino jaga hwnkha hwnkhe haino ang chajakya. But ang nokno bo sanai chwng tangwi rent change ma khaikha aswk dakti. Tini to 24, tini 24 Saturday change ma khaikha. Dakti dakti no. Hinkhe tamni bagwi, hinkhe ang tangwi ani dol bai tongliya, ang bo ang sanai. Norok ani video no nai tongdi, but skip rok aswk ta khaidi. Hinkhe tabuk ang ongkhornai, ready tong paikha, omtwi no, omtwi no, omtwi kho, but change khailiya, hati khai pai, mane phai, hati khaibaiwi phaikha hinkhe se, mane tuku sinai fresh wng nai sinai hinwi tongo, tabuk bahaino kolomnai bazar thangkhe hai ba, amoni bagwi ang khe tukuliya, bazarni phai tukunai, ang amtwi mamang no bazarni phai mang bisi tukujago, amoni bagwi loi wng thangkha, sarigo mang tuku bwla, hinkhe norok nai tongdi ani vlog no, but ang tabuk thangna nai tongo bazaro, thangna nai. Norok nukmankha na eko tabuk hwnkha hinkhe ongkhorkha, ongkhorlaikha bazaro thangnani. Hinkhe thang thangwi tongo hinkhe o jaga tamjani wngwi tongo. Kalbari da na mwtai da tamjani. Chwng himwino bazar hati khaina thanglaio. Ma, ma khe lai tongkha. Hinkhe koro tamjani wnglai tonglaio. O jaga da? Hai, kan bai tong hwn tikir bo. Hinkhe thalik lai laijak. O aswk khe hai, or tamsa. Hinkhe mwtai rwlai tongo, miya tamo soni. Hinkhe tabuk hinkhe bazarni kiphilwi tongkha. Iko wngkha mwkhwtwng rok paijak, thok rok pailaikha. Hinkhe ta nogo thang tongo. Tabuk hinkhe haino taltha swngwi tongkha, hinkhe haino twi kinaro bwla hinkhe naithogwi tongkha ta nok rok. Hinkhe kwtal khe nogo thang tongno kiphilwi tongo. Bazarni phairwma se borok. Iko o bwrwi, o bwrwi chini ro beraina haio. Nahadi kisa. Kisa naithok khe rok pusri di ta. Naithok khe da? Ta thang de, ta thang sidi, oro tong sidi. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Tamo abo bini ko rang bag. Sister logmani. Bo tak thangnani nai tongo. Haiphano ta rohorya. Phaiya. Hus phaiya. No. Tamo hai. Nai, nai tonglaio. Bo tak thangsinai pu. Tata. Good night. Bin vlog good night. And mane ang nong good night everyone. Bye bye guys. Khe ang iko ani dol no gate jaga twnwi sinai. Bo tak thangna nai tongo. Dogano point twlang thang sidi. Bye bye. Tata. Good night. Kayo, kaya. Karnai, boka blan ro. Tata. Ai thangkha. Hakse horni mai chana nai tongo. 11ta tangkhana horni. Lep lengkha ma. Tini rest kwrwi. Hingke guys, tabukno moi songbai kok sai rwk maliya. Belai khe mwtango. Yok suka. Bodong ma suyok suka. Thok thoka. Moi songbai kubai. Mai chakha. Tile suka di poro mai masa yang kaba. Bare change khai bani. Gas saisingo se sok bai ma hai kaba. Ligi lagai sukun. Mani bo thik hai. Asuk yo ha. Tini ya. Norok nung manai ligi lagai. Nai. Khe hingke fan bo bo. Dining table tong phano mai chaliya aro. Tamni hingke chara muchungya. Abo uncomfortable wng hwnwi chakha o jaga no. Hingke twi sima tuya kho. Tabuk manwi rok bai khe hingke mai bwsa bai khe manwi rok bai khe hingke se twi tubu sinai hin tong. Kono sida phuru kolom suka. Tin mar khe lengkha. Horo terrace o phaiwi video khai tong phaio. Nobar sip sip haino aram nang suka. Akon seler rok hwnkhe bo tola o yang saka phano phaiwi terrace o nobar rok chawi tong phaikha ta. Nobar sip sip pura aram nang suka horo. Hinkhe ayang o Lake Chomoni bridge ni light nuhurwi tongo. Haino bo se dom dom wng tongkha. Phung kaham jotono no, hinkhe miya ang vlog mane end khai maliya. Tamni hinkhe hor thuk thangkha eyamani bagwi. Hinkhe tuku bai phung aisiri siri ma tukha tini. Bokhorok man aswk bwkhwnai mothok kha hwnkha hinkhe ba tukui paikha ta phat phat hinkhe phung aisiri siri no 6ta rogo wngkha na. Tini dakti no bachakha hinkhe tukha dakti no hinkhe mai bwsai paikha. So guys, tini sarigo hwnkha hinkhe ani dolni nogo thangnai hinwi uansuk tongo. Bo saichungni bagwi, ang bo saichungni bagwi hinkhe Nogo saichung sep selero, amoni bagwi bini ro thangnani hinwi bo ano ri phai, phaidi hinwi sai tongo, hinkhe ba ma thangnai bwle. Hinkhe tini vlog aswk jora nwngnai, hinkhe tei kaisa kok tongo, chwng tangwi bara serka, mane tangwi chwng bara change khaikha, bara malik sao mane change khaidi norok bara, eko oino jaga naitugwi di hinwi sao, tamni hinkhe bini bwsla song bara mane nogo phaina po hinkhe borok aswk bahamjwk bai bwkra rok kwthalaiya bwla hinkhe aboni bagwi borok khe soi soi ja sa chengra ja sa saimaya but chwngno tonrina muchungya chajakya ni bagwi amo hai khe saka ang bo saimaya aswk. Amoni bagwino ma kutul kha, hinkhe chwng kwnwi tangwi bara ekwi khe tongliya, tangwi tonglailiya. Abo ang tak sanai, tamni tongya hwnkha hinkhe, mane bara chwng single, mane duita double room naitugo do, duita room jat. Hinkhe amo maya, mano but dam ta 10,000 rok sano, amoni bagwi hinkhe single single kheno tongna hinwi uansuk laikha, hinkhe tok tonglaikha, but ani dol sabai tong, ang sabai tong, amo ang sanai. Ani dol single no tongo, hinkhe ang khe sabai tong nongno ang sanai. Norok jodi, mane ang sabai tong saimana muchungkha hinkhe ani subscriber 1000 wngya sak ang saimanglak, sorry, ano nakardi. Jodi 1000 kari mankha ani subscribe, aphuru khe ang nongno ani bwkhani kok khulugwi sasinai hinwi uansugwi tongo. So guys, tini vlog ang aswk jora no khaisinai. Bye bye, sari ko tei waisa malai phinai. Tata.